jeno protection dinan ke tam khaina nangai tabo 8 district to chini Tripura state oro mock drill choli tongo noro og mock drill ni right and regulation of follow khaina rok choli ke September Hello guys, joto nalam sogo ani katal blogo kesung tini boro phaija hangkai lesu bagon lesu sana phailai manise lesu se bathai koroi hangkai ba singbol bagan no berai tongkha onek lenglai suka lesu bathai no naituk toy hangsa pung bathai gambu malaya bathai ganangbu malaya tini ai nong siu nogo tongoi thugoi tong hangkai game rok thungoi omo sakhamong ai thung rutugoi nai gano boro bathai rok manno lengo hni ta ba khaina tongsi lesu se sanani thayo hangkai ba rutugoi no masanai bele onek berai suka hangsa pung bathai ganangsi malaya taklai pura bathai se kore aya deba no khina khole se khina na khang ta khobor tini je pharama phaimani lesubu masaya masa nai nok bathai kore apase phayong ke ba phaide hingkai aro berai nai gano bojang bathai tong nok bo chini loge tong de guys hingkai nok na tabok berai phunung nai kintu ke lesu bagan to onek bolong khajak do abo lesu bathai naitung mani gorom aise lokole matong sio gorom ai khai barai jati khai tong nai ang hai ki tong di guai khai oro ang khai आयो रे मां ये सब क्या देखना पड़ रहा है tabo khai lesu khaglai nani nai tonglayo bathai rok to asuk koroi gai je manmani obono khaglai chinai tini sanani se phaiga hangkai ba chikon mikon phungmasa sinai bele tabok hinkai sapung berele mani tipin ma chalai kha ba sukjora lai soijok khai paijak sinai je soijok khai mani khai kebele sapung je lesu bagono berai mani tabok se pura santi ongsio sagoi berai mani takai mosi salai obo kaisa saya kaini se so guys hingkai tabo hingkai nogo thanglai sinai tini lesu phaimani mabu masaya do hingkai lesu bathai to kom ke lesu bo asumuya kho ke aboni bagai tini lesu manlia mabu masalia lesmi lengkha jeni toy kurmo toisa dio lesu long kaisa tongo oro phai mani bagai tenei sing belai no tong thok ja jotono no hambai hingkai tini ni bagai asung nong sinai guys hingkai nokbo chini video naitong mani bagai paya sakjora nong no bo hambai marogo subscribe like comment nongni support bai se sungbo video salamano
Kai nok sini video nai tong mani bagoi. Biar khabai hamjang maya phalo. Kai tini ni bagai asung nong sinai. Joto sini video no sajakai like, subscribe, comments, khainin tapalok di. Tata.